target burung tekukur di atas pohon. Apakah Yopi dapat menembak atas pohon pisang? Ayo Yop. Dah stop Yop, mau terbang Yop. Pus. Ayo Yopi bersembunyi di pohon singkong. Dia menembak di atas target, di atas pisang burung tekukur. Apakah kena? Yop, kompak lagi Yop, peluru besar Yop, cepat Yop, 5 kali Yop, 5 kali, pelan-pelan. Ayo Yop, burung tekukur sebelum terbang, dadanya Yop, tembak Yop. Kalau sampai 2 kali tidak kena, baru saya yang nembak. Peluru yang besar, Cin, cepati, biar cepat. Iya, yang paling muka, paling depan, cepatin. Lembetnya. Ya, paskan warna hijau di teleskopnya, agak jauh mata ke teleskop. Iya, di tengah ada tuh warna hijau, paskan warna hijau. Iya, cari warna hijau, pelan-pelan, agak mundur-mundur sedikit teleskopnya. Bismillahirrahmanirrahim, tembak. Hah? Iya, cari yang pas, tengahkan ke pas salibnya tuh. Mundur, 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 mundur. Aku yang nembak, aku nembak. Mundur, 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 pelan-pelan, pelan-pelan, cepatin, cepatin. Aku yang nembak. 2 kali nggak kena, Ari akan nembak. Sampai 5 kali, pompa. Pompa. Peluru yang besar masukkan. Peluru masukkan yang besar, peluru yang masukkan yang besar. Dah, pegang. Lepas, ternyata lepas teman. Hai, ternyata lepas. Hai, bisa ya tuh lepas ini.